Bienvenido, buenas tardes. Welcome to our side event on the Community of Practice, Exploring Policies, Promote and Strengthen Farm-Managed Seed Systems. We have here this evening a presentation of communities of practice from different regions, different contexts, yet fundamentally with an aligned vision and goal to make farm-managed seed systems stronger and retain farmers at their core. What we'll have today is a series of presentations, each from these different regions, but ones that are unique and united as well in their goal to retain farmers' rights. It's also for this reason that we really see the treaty as a valuable instrument, one that allows farmers to be in control, one that allows them to be at the core of diversity, and really trying to embrace the spirit of farmers' rights and Article 9. So without further ado, I'd like to pass over to Ana Lucia from Oxfam in Peru, who will be moderating this event. And thank you. Buenas tardes a todos y todas. Mi nombre es Ana Lucía Núñez. Yo soy oficial de proyectos en justicia ambiental y climática de Oxfam en Perú. Es un gusto recibirlos y muchas gracias por su interés en el panel. Para iniciar, quisiera invitar a Israel Navarrete, quien es representante de la comunidad de práctica de Magnay, y también a Niari, que nos van a introducir un poco sobre el origen de esta comunidad de práctica y la razón por la que hoy también estamos aquí. Buenas tardes con todas y con todos, qué hermoso verles aquí, es bien chévere y el día de hoy creo que vamos a tener conversaciones bien interesantes. Primero pedirles disculpas porque Roberto Ugas, quien tenía que estar aquí, pues tiene unos temas de salud que está tratando de salir. Entonces esperemos que llegue en el transcurso de la sesión. Primero pedirles disculpas por eso. Y luego contarles un poco sobre la comunidad de práctica de los Andes de la Fundación McKnight, que somos alrededor de 50 organizaciones y en torno a explorar las políticas para los sistemas de semillas de los agricultores, pues hay algo que queda por detrás, que es la acción colectiva. Y algo que ha venido haciendo la comunidad de práctica entre todo este tiempo es juntándose. Podemos mencionar, por ejemplo, al grupo Yanapa y Aguapán, que han estado en diferentes ocasiones tratando de mover políticas, influenciando a los actores del gobierno peruano, por ejemplo, para cambiar ciertas cosas a través de generar webinars una vez al año, con muchísimo trabajo por detrás, ¿no? Y ese es el esfuerzo que hace la comunidad de práctica, y dentro de eso también hay todo un esfuerzo sobre cómo podemos apoyar desde atrás como aliados a que se escuchen las voces de las agricultoras y agricultores. Creo que por eso también estamos aquí, y también un poco discutir cuál es nuestro rol. Entonces, creo que más bien es eso. Bienvenidos y ojalá podamos tener una conversación interesante alrededor de este tema. Muchas gracias, Israel. Ahora voy a presentar a Niari, quien es representante de la Organización para el Desarrollo Tecnológico de la Comunidad de Zimbabue. Thank you. So, the community of practice started really for farmer managed seed systems, community seed banks, and related policies. Started because we wanted to explore best practices towards the recognition and support for farmer managed seed systems, recognizing that farmer managed seed systems are complementary to farmer seed systems. And we wanted to see this reflected in policies and legal frameworks within our countries. And so we came together in different spaces. The first meeting happened in Harare in 2024 with over 70 actors, where we discussed how to breed for diversity and also sharing experiences between Africa and Europe on policy processes that have been happening between different continents. Also recognizing that in Europe, as they are moving towards a more diverse system with registration of organic heterogeneous materials or conservation varieties as well, and yet in Africa, we continuously domesticating laws that recognize distinctness, uniformity, and stability. So with these diverging policies, this led to a group of
actors who were really trying to address some of these differences in legislation. And we also met in Manila as a precursor to the Farmers' Rights Symposium, which helped to really bring the community of practice actors together for a common goal and vision. So part of the outcomes that we would like to share with you from these processes is that we have developed a regional position paper, really explaining how regulatory bottlenecks in relation to breeding and for diversity affect farmer-managed seed systems, and also exploring how really a farmer-managed seed system would look like in our different contexts. So the actors involve about 32 institutions across 11 countries in 3 regions, that is Africa, Europe, and Southeast Asia. We've also, through these workshops, contributed to the African Union framework process for farmer-managed systems, which we will hear a bit about later today, and also about how Europe is extending its legislative frameworks to opening up for diversity. We've also had exchanges between this community of practice on farmer-managed systems with that of the CUSCO, and we've had quite a few lessons from this interaction. For now, I'll end here. Thank you. Muchas gracias, Naire e Israel, por sus intervenciones. Con esto quisiera pasar a contar un poco cuál es el objetivo de esta sesión, y nuestro objetivo ahora es triple, ¿no? Primero es identificar cuáles son los mecanismos políticos, digamos, que son capaces de fortalecer los sistemas de agricultura familiar, en especial de pequeña agricultura familiar. Además es recoger lecciones aprendidas que hasta ahora, digamos, identificamos de otros distintos marcos normativos, y por eso es que tenemos la presencia de diferentes países. Y por último, también es comprender cuál es el panorama político actual y las oportunidades de transformación en ese contexto. Entonces, para esto vamos a dedicar 25 minutos a identificar y a exponer una serie de estudios de caso que muestran avances concretos, pero a la vez también son ejemplos exitosos de políticas públicas para los sistemas de semillas de agricultura familiar. Y además también dar cuenta de cómo es que el tratado beneficia a estos esfuerzos colectivos. Para eso vamos a contar con la participación de 4 países, de representantes de Filipinas, de Perú, de Italia y de Zimbabue, en el siguiente orden. Quisiera invitar a Ricardo Bocci, quien es representante de Red Semirurali y a la vez también es delegado de Italia, y que nos va a comentar sobre el material orgánico heterogéneo en la Unión Europea y cuáles son los vínculos con los sistemas comunitarios de semillas agrícolas. Yeah, thank you very much. Thanks to Oxfam for organizing this side event. And I'm sorry that I have to leave after my presentation because we have the contact group on access on conservation and sustainable use that is ongoing right now. I am one of the person from Europe that has to follow this negotiation. So after the presentation, I have to leave. Sorry. So I would like to start my presentation with this question that could be relevant. I think we are talking about farmer-managed systems, but they are still relevant in Europe because we know that when we are talking about farmer-managed systems, we are talking about Latin America, Africa, Asia, but even in Europe they are important. And my answer is yes, they are important, they are growing, and we have more and more organizations, seed networks working on and with farmer-managed seed systems. So I will present something about what we are doing in Europe. The first point, as requested by the treaty under Article 6 on sustainable use and Article 9, we are in some way adjusting seed laws in Europe. So we have the usual system based on conventional varieties, but some 15 years ago, we started to have a new category with more relaxed rule for registration that is called conservation varieties for diversity conservation. And then just
some years ago, we started with this new category that is called organic heterogeneous material, so dedicated to organic agriculture, where you can see that there is no registration at all. So the varieties, they are not really variety in the sense that they are not uniform at all, but they are a population that could be notified. So let me present first conservation varieties, because that could be also something useful for some kind of land races. It's a derogation to the system. It's for free in Italy. You don't have any VCU testing. You have some relaxed rule for uniformity and distinction. And you can also provide your own description of the variety to officials without any official description of the variety. Of course, you have to respect that's the law in Europe, phytosanitary rules. Then organic heterogeneous material. We are just starting marketing this material in Europe, so it's quite new. And they are completely different, a completely different system of what we are usually see in seed marketing laws. We don't have any registration at all, but we call notification. And then farmers can, once they have notified and described the materials, they can market the materials. And the quality control is done post harvesting on the market. What is relevant in this new definition that we have of this seed category is that you can find here the definition, and that the material is expected to change over time. It's the first time that in the European seed regulation we have this definition. So they are not uniform and they change over time because they are adapting to the different farming systems. So that's the first point, adjusting seed laws for more diverse farming seed management system. And then we have another important issue that is breeding for new varieties, that what we call breeding for diversity. That could be done thanks to facilitated access to plant genetic resources in public gene bank and through participatory decentralized plant breeding. It's also something growing in Europe. And in this case, a key role is played by community banks. You find in the documents that you have this article about community banks in Europe that we did together with other two organizations in Europe, Prospera and Arkenoa from Switzerland and Austria, describing community banks in Europe. And we did a survey some years ago, and we mapped mostly 80 community banks in Europe. So that's the history. We have a long history of seed networks in North America and Australia. And then even, in the 80s, we started to have also some organization in Europe. And in the last 15 years, I would say, we see a growing interest in community banks in Europe. That's the situation of, 5 years ago when we did the survey, and what we realized, and that under this definition of community banks in Europe, we have a huge diversity. They are all different one from another because of social conditions that play a really important role in shaping how community banks they are working. And the other discussion that we have, it's about how we are naming, because of course the English-speaking country, they call community banks, but we in Italy, in France, in Spain, we don't want to use the term banks, so we call it houses, casa de semillas, because we would like to stay away from the word banking, that is not really our word, so that we have also this kind of discussion. But where are we going in Europe with regard to community banks? So first, we would like to consider community banks as a key player between ex situ public gene banks and on-farm conservation done by farmers. And what is also important of these community banks is they are working together. So collective action of people, different kind of actors within community banks, it's really crucial. The other important role that we think community banks can play is within this new idea of diversified seed systems. You know that we have had a lot of discussion on
formal seed system, informal seed system, farmer managed seed system. And then in Europe and in Italy, we came up with this new definition for us. We don't want to call it informal, but we prefer to call diversified seed system. Within diversified seed system, you can have a space for the farmer managed seed system, for the formal seed system, you can find it. But then we did also another important thing, that we define farmers, because not all the farmers, at least in Europe, they are the same. We have farmers that are working for diversity, and we decide to call diversity farmers because they are using diversity, improving diversity, increasing diversity, developing new varieties. And then we have what we call uniformity farmers, the one that are just clients of seed companies. So there are two different kinds of farmers, even if both are farmers. And then you can see here on the left, in the picture, community seed banks that we think could be one of the actors in new diversified seed systems. As you can see, working on farm conservation, participatory plant breeding, facilitated access to plant genetic resources through community banks, farmer participation and training are all activities that are relevant to the different provisions of the treaty. So we are in Europe doing these activities, implementing the treaty. What are the lessons learned? So first, implementing farmers' rights is not only related to Article 9 of the treaty. If we are fully implementing 5 and 6, we are also supporting farmers' rights. Access to plant genetic resources, even for us, for our seed networks, farmers' network, is relevant. So we need to have access to collection managed by public gene banks, and that could be considered as a non-monetary beneficiary measure. And the other important thing is diversity is the key point. We have to develop new varieties that are not uniform, diversified, and in this case, we have also to think to diversify our legal framework, from seed laws to intellectual property rights. You can find these manuals on community banks. There are 3 that we publish in Europe in how to work within community banks, how to make databases, how to work with ABS rules. They are on the table. You can have a copy, and you can find in English, Spanish, French, and Italian version on our website. I thank you very much for listening to me. I don't know if I have time for a question, but I don't think so. Because So if you have 1, 2 questions, because then I have to leave. I'm sorry. I don't know if you have it. Okay. Thank you very much. Muchas gracias, Ricardo, por tu presentación. Y ahora, en el orden de presentaciones, quisiera también invitar a Joy Angélica Doctor, quien es representante de las iniciativas regionales del sudeste asiático para el empoderamiento comunitario y nos va a hablar sobre el enfoque sui generis para la protección de variedades vegetales. Thank you. So a while ago, our speaker said something about diversity of legal frameworks. I just came from the Farmers' Rights Contract Group, and they are so afraid of legal frameworks and laws and policies. So maybe this discussion will provide you a reason why people are so afraid of laws. In my country, one of our presidents said, "Those who have less in law, those who have less in life must have more in law." So let's see if our law does that. Okay, so I'm going to discuss to you the plant variety protection law in the Philippines, and it's considered as sui generis. So what is sui generis? How come this law became sui generis? So the Philippines enacted this PVP law to comply with the TRIPS, trade-related intellectual property rights, in 1995. So this law was passed on June 7, 2002. And when it was presented, what makes it sui generis is that when it was presented to the Union for the Protection of Plant Varieties for possible membership of the Philippines to the convention, the
UPOV did not like it. So UPOV objected to the PVP law of the Philippines. And let's find out the reasons why UPOV did not like the Philippine law on plant variety protection. They have three objections to the wording of the law, and the first one has something to do with the exceptions. Who's going to get covered by the law? And one of the exceptions here is it exempts, so the law does not cover the traditional right of small farmers to save, use, exchange, share, or sell their farm produce of a variety protected under this act. So even a variety that's protected under the PVP law can be saved, used, exchanged, shared, or sold by farmers. Except there is just a small exception there when a sale for the purpose of reproduction is under a commercial marketing agreement. Then it says that it's going to be the board who's going to determine this kind of exception, and then it also states this provision shall also extend to the exchange and sale of seeds among and between said small farmers, provided that these small farmers may exchange or sell seeds for reproduction and replanting in their own land. UPOV objected to this. They said that all kinds of sale exchange of their seeds, of seeds having of plant breeders should be uh, under, I mean, prohibited. No, so farmers should be prohibited from using, selling, or sharing uh, seeds that's covered by PVP. They did not like this provision. They did not like that the only prohibition for farmers to do their traditional practice of selling, sharing, and using seeds is a commercial marketing agreement. So that's the first one. The council said that regardless of whether such exchange, share, or sale is covered by a commercial marketing agreement, the sale or sharing or exchange is still an infringement of the breeder's right. So let's compare this provision, exception in the Philippine law, as well as what is in UPOV, which is under 16, section 15, paragraph 2, which provides exactly the same elements or similar elements with the Philippine law, but still, because it does not uh, strictly contain these words, no more and no less, then that particular provision in the Philippine law is not acceptable. The second one that UPOV is objecting to is Section 71, which is the creation of a gene fund. And this gene fund, it's very it's very explicit here that it is intended for strengthening genetic conservation. So UPOV did not like that word. They did not like the purpose of the Gene Trust Fund, which is strengthening genetic conservation. The comments of UPOV, by the way, is online, so you can just uh, access it. It's in the slides. Okay, so the UPOB said the purpose of the fund was not clearly established in the law, but seems to be related to conservation of genetic resources, and that's the reason why we there seems to be divergence with respect to objectives of the plant treaty as well as the convention, the UPOB convention. So UPOB wanted to repeal Section 21, get that section from this PVP law, because, and this is what is stated in their letter communication to the Philippines: measures concerning conservation of genetic resources pursue different objectives from UPOB and require a different administrative structure. It will be better to include these measures in a separate place of legislation. So, in a sense, this encourages fragmentation.
you fragment the laws in different places so that uh, people will not see the real context, the whole context of what's going on in the society. So they even added that if there's a separate law on the creation of a gene trust fund, it should be compatible and mutually supportive of the PVP law. Now, this is so because this is also one of the objections to the treaty. We need to interpret the PVP Act of the Philippines in accordance or in harmony with the Indigenous Peoples' Rights Act, which of course uh, requires prior informed consent, Wildlife Resources Conservation and Protection Act, which protects wild plants, crop wild relatives, Presidential Decree number 1151, which is the Philippine Environmental Policy, which requires environmental impact assessment, and then you have the Cartagena Protocol also. It has to comply with that too. So, uh, okay, so let me go to, this is contrary to the UPOV said to Section 18 of the Convention, which says that the PVP law of any country must be independent of any measure taken by a contracting party. Let us go to the other provisions of the law. It is the policy of the Philippine Plant Variety Act, Plant Variety Protection Act, that any breeding should be beneficial to the people, and whatever plant breeders' rights there is, this must work for the common good. So there is a framing in the policy of the PVP Act, which is important because when there are infringement cases that goes to court, the cases get measured with these policies. So is there common good when the good there is there the courts will determine which is better to promote, would it be the plant breeder's right or everybody else's right. So these policies, the Philippines encourages participation of private enterprises, and then it also recognizes science and technology for national development, but it is for the national benefit. So there is still again a collective sense. There is a framing of the benefits given to plant breeders. And then the last policy is that when the state recognizes intellectual property rights such as PVP, it does so in a manner supportive and not consistent with its obligation to maintain a healthful ecology and in accord with the rhythm and harmony of nature. This is found in our Constitution, sections 15 and 16, and these are rights to health and right to a balanced and healthful ecology. In one of our Supreme Court decisions, it is even said that these rights do not have to be stated in the Constitution because these are issues of transcendental importance with intergeneral implications. We, when we go to the courts, we also adopt the precautionary principle, which says that when there is no agreement in science, and there is a lack of full scientific certainty, then courts should rule in favor of precaution. So that is what courts do, and this will be applied in any infringement cases. So, in future action on policies, sui generis means a class of its own. It's unique. It's only one, and it is quite. Well, I wonder so much that the FMSS is what is on the ground. It's prevalent. It's pervasive. Agroecology is right out there, but there are laws that will protect plant breeders, but there are little laws that protect farmers and farmers' rights. So there is an effort by treaty participants to balance the equation, and we have all these objections because
it doesn't comply with the UPOB. So, but maybe we need to have more. Let's not use sui generis. We need laws on farmers' rights and agriculture and FMSS. This should be the laws that's there because it is what is being practiced by the people also, not only laws on plant breeders' rights. So there has to be recognition of policy supportive of FMSS. DUSN definitely does not you cannot apply DUSN when you categorize farmer seeds, and then there has to be supportive policies on FMSS. In the case of the Philippines, we need to amend the Philippine Seed Act because it's like the resolution on the theme. It's only about economic and market approaches, and also our Farmers' Rights Act. It's the same. It goes into market-driven approach and economic progress. That's it. Then thank you. Muchas gracias, Joy, por acompañarnos en esta discusión acerca de los marcos que están vinculados a este enfoque más sui generis aplicados a variedades vegetales. Ahora vamos a pasar con el caso de Perú, y para eso decir que el Perú vive, digamos, estamos inmersos en una paradoja estructural en la que el 80% de agricultores familiares proveen los alimentos que tenemos en las grandes ciudades. Sin embargo, 4 de cada 10 agricultores están en situación de pobreza, y esto, sumándole una dimensión de cambio climático que cada vez es más fuerte, los termina volviendo también más vulnerables y con menos marcos normativos propicios para su atención. Entonces, teniendo esto en mente, el TIRFA no es una realidad, no es, digamos, una casualidad que se realice aquí, sino más bien, más allá de lo simbólico, es también una urgencia política que demanda atención. Antes de darle la palabra a Eusebio Vázquez, quien es presidente de la Asociación Nacional de Productores Agroecológicos, y a Rosalía Clemente, quien es presidente de la Confederación Nacional Agraria, dos de los gremios más representativos del país, quisiéramos compartir con ustedes este video que resume un poco la historia del grupo impulsor de semillas nativas, que es el GRISEN, que es un movimiento que articula a más de 7 gremios agrarios y aliados también, y que está demandando la aprobación de un proyecto de ley de semillas nativas que viene de la pequeña agricultura familiar. Entonces, primero vamos a correr el video y luego tendremos las intervenciones de tanto de Eusebio como de Rosalía. I'm going to put the translation for the native speaking English. Nosotros hoy hemos presentado al Congreso de la República, en la Casa del Pueblo, que se conserva, que se reconozca todas las semillas nativas, porque nosotros alimentamos a todas las familias campesinas y a todas las familias de todo el Perú. La ley de semillas nativas es una propuesta que viene desde la base de nuestros pueblos originarios como una protección, valoración de estas semillas como base de todas las investigaciones que puedan haber y que se han domesticado de generación a generación. Porque nosotros producimos con nuestras costumbres, con nuestras tecnologías, la gran diversidad, y somos las guardianas de las semillas, y somos el 85% de productores agropecuarios que sí producimos alimentos sanos, alimentos de calidad, que realmente controla la desnutrición en todo el Perú. Las semillas nativas son diversas, tanto en la tierra, tanto en la costa y tanto en la selva. A nivel Perú tenemos más de 3.800 variedades en papas. Acá tenemos las papas negras, que actualmente en la investigación las más nutritivas, las más puras, y estas semillas que vienen acá en esta gran variedad que vienen a ser, son semillas que son ecológicas. Este proyecto de ley
es propuesta desde las bases, desde abajo, para decir que nosotros venimos con nuestras manos calorosas, con nuestros sudamos de sol a sol, trabajamos respetando nuestra costumbre, nuestra cosmovisión andina, donde realmente nos mantienen sanos. Y por esa misma razón decimos que nos reconozca con este proyecto de ley. Suplico, solicito a los congresistas en general quienes reconozcan, aprobando esta ley, a los pequeños agricultores familiares que día a día abastecemos a los mercados locales para la alimentación de nuestros hermanos, hermanas, peruanos y peruanas. De nuestro respaldo político y público a las 7 organizaciones indígenas campesinas de nuestro país que han tenido a bien elaborar esta propuesta de manera conjunta, participativa, para lograr que esta sea una ley en beneficio de los agricultores y especialmente de las semillas de nuestro país. Todos los países del mundo tienen su ley de semillas nativas y el Perú estaba excepto de eso, ¿no? Creo que esta es una muy buena oportunidad y sabemos que el Congreso de la República se va a sumar a este proyecto y se va a aprobar. Es importante porque necesitamos un marco normativo para darle reconocimiento a las miles de mujeres y hombres agricultores que nos ayudan a nivel nacional a llevar el pan de cada día a nuestras mesas. Siempre que los pueblos se unen para estas luchas que son grandes, dicho sea de paso, pero consolidando un solo fin, que es que se apruebe esta ley que Grisen impulsa, y por supuesto que como coautora del proyecto de ley lo ha impulsado desde un principio, y seguiremos en la lucha para poder lograr que se apruebe en el pleno del Congreso, en virtud, en realidad, de la preservación de nuestra cultura milenaria, en la preservación de esta riqueza que tenemos alimenticia, como son nuestras semillas nativas. Y vamos a impulsar este proyecto a fin de que se haga realidad lo que tanto tiempo ustedes vienen luchando por ello, porque viene a ser en realidad un derecho como netos productores, ¿no es cierto?, de estas semillas, y con lo cual también a nosotros como congresistas nos corresponde para apoyarlos. Indispensable, primordial. Bien, muchísimas gracias, muy buenas noches. A nombre de Grisen, les saludo esta sala. Acá en el Perú, el 88% de los pequeños agricultores sigue conservando las semillas nativas originarias de nuestros pueblos, comunidades campesinas, pero sin embargo también producen 1.78 millones de hectáreas para alimentar la sociedad. En este sentido, hemos presentado una propuesta de ley 11521, considerando el interés para garantizar el derecho de los pequeños agricultores familiares, indígenas, comunidades campesinas, considerando sus propias semillas, especies y variedades nativas. El objetivo de esta ley es, la presente ley reconoce la importancia del sistema tradicional de semillas nativas en el territorio nacional para contribuir en la seguridad y soberanía alimentaria y la conservación de la biodiversidad y la protección de estas semillas nativas. También consideramos el fin de conservar, mejorar el manejo y crianza de las semillas nativas para producción, intercambio, distribución y la comercialización con el uso propio de lo sostenible de las semillas y especies, variedades nativas basadas en conocimientos y saberes técnicas, prácticas tradicionales ancestrales, desarrollo para los pueblos indígenas. Ese es el que se fundamenta en principios de solidaridad, reciprocidad y autonomía con el enfoque de agrobiodiversidad y agroecología, orientado a un manejo resiliente de su entorno que minimiza el riesgo de sus ecosistemas, asegurando su producción, la seguridad y soberanía alimentaria. En el artículo 7 de esta propuesta de ley creamos una Comisión Nacional del Sistema Tradicional de Semillas como órgano consultivo en la materia de funciones de hacer seguimiento, monitoreo y funcionamiento, conformado por representantes del Estado, pero también de las comunidades y las organizaciones representativas.
Asimismo, consideramos el apoyo financiero para fortalecer sistemas tradicionales de semillas nativas, la implementación de bancos de semillas nativas y financiamientos comunales. Se considera la investigación participativa, innovación con el Instituto Nacional de Innovación Agraria, INIA, universidades y otras instituciones públicas privadas. Se considera también proteger la propiedad intelectual de estos conocimientos de los pueblos originarios, de los pueblos indígenas del país. Llevará adelante acciones para promover el registro de los conocimientos tradicionales de las comunidades campesinas nativas asociadas y variedades de las semillas nativas. Por último, consideramos también la protección, adaptación frente al crisis climático, crisis alimentaria para la seguridad y conservación de la agrobiodiversidad. Muchísimas gracias. Bueno, continuando. Este trabajo es, pues, los protagonistas son 3 mujeres. Ellas son los protagonistas. Y así, para más adelante, se formó un grupo impulsor de este documento que ahora está ya pues está en el Congreso, ¿no? Que es el grupo impulsor del TEN. Y así sucesivamente se hizo encuentros. No solo era ahí quedarnos, sino era ya abrazarnos entre pequeños agricultores, en unirnos entre pequeños agricultores, entre pueblos indígenas, porque en el pueblo indígena ahí están nuestras semillas nativas, ¿no? Y más adelante hicimos ya los congresos, ya bajando a las bases de cada región. Así se construye el sistema. Y ya ahora último se hizo pues el 5º congreso, que fue en Cusco. Y así, cada organización ya nos uníamos. Ahora somos 7 organizaciones nacionales. Y de las 7 organizaciones nacionales nos unimos para hacer fuerza. Y todas y todos unidos, luchando por este proyecto que se presentó, que ya está en camino. Pero a veces a uno duele, a mí me duele como mujer, lastimosamente, el gobierno de nuestro país, pues, no da una mirada hacia el pueblo indígena, no da una mirada hacia nuestras semillas nativas, que ellas, con tanto sacrificio, con tanto, como ya mi compañero lo menciona, ¿no? En el frío, en la helada, en el sol, pero así lo cuidamos. Y qué lindo, desde muy antes, desde nuestros antepasados, desde nuestros ancestros, que nos han dejado sus sabidurías, sus conocimientos, nosotros nos adaptábamos al cambio climático, pero ahora no es ya cambio climático, es crisis climática. Aún eso seguimos de pie, seguimos uniéndonos, seguimos para adelante, porque queremos que nuestras semillas sean reconocidas, que con nosotros como pueblos, como mujeres y varones del pueblo indígena, también queremos que seamos reconocidos. Con tanto sacrificio, cuidamos nuestras semillas, pero desde aquí también pido que unámonos todos y todas, como organizaciones, como cooperativas, asociaciones, pero todos queremos que estemos juntos para luchar por nuestras semillas nativas, que nosotras y nosotros sembramos, diversificado de semillas, no monopolizamos. Llevamos
productos, ponemos en la mesa productos sanos, alimentos sanos, con soberanía, con soberanía. Eso yo quiero que entiendan, hermanas, hermanos. No es, pues, no utilizamos nosotros en las insecticidas, no envenenamos la madre tierra, porque la madre tierra te da esos productos, produces ahí. Y nosotros, como decían nuestros sabios, nuestras sabias, también nos dejaron muchas enseñanzas. Y también hay que reconocerlos a ellas, hay que trabajar juntos con ellas, porque ellas y ellos saben, tienen conocimientos muy, muy, muy interesantes, muy bonitos, en la cual dice, bueno, a lo capaz, pues ahí, ya puxamos cala, vamos mi cuicacho. Esa águila está pasando con las alas muy deshechos o muy débiles. Seguro no va a haber cosecha este año. Qué linda enseñanza, qué linda sabiduría desde nuestros ancestros que nos dejan. El viento está corriendo de abajo hacia arriba. Tal vez va a caer helada. Qué lindos conocimientos que nosotros y nosotras, nuestros ancestros sabían, conocían. Y hasta hoy seguimos llevando esas enseñanzas como pueblos indígenas, como mujeres y varones indígenas que protegen, que cuidan nuestras semillas nativas. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Eusebio y Rosalía, por contarnos la historia de este grupo impulsor que se forma hace más de 5 años desde la iniciativa de mujeres agrarias, rurales, campesinas, indígenas y que ahora se va constituyendo en un movimiento social, pero además político mucho más grande, que traspasa también fronteras y aboga por la transición hacia un modelo agrario y alimentario también agroecológico. Ahora quisiera invitar a Simba Kwati, quien es representante de CTTO, la Organización para el Desarrollo Tecnológico de la Comunidad de Zimbabue. Good evening to you all. Thank you for this opportunity to give you the roadmap which Zimbabwe has traveled in the development of the legal framework supporting the registration of farmer varieties. I'm going to start with the background. As you fairly know, that we have a fairly developed seed sector, where we have a Seed Act which was enacted in 1962. Plant Breeders' Rights Act, which was also published, this was in 1998, but these will all have been updated again, showing that Zimbabwe has a strong formal regulated seed system. But the reality on the ground is like 70% of households make use of retained seed for crop production. And in the brackets, I have finger millet, pearl millet, cowpeas, and groundnuts. And if you see those stats, those percentages show how and the amount of small grains that these farmers use. This shows the reality on the ground, not the formal reality which the laws are regulating. Furthermore, we look at community seed banks that become the local registries of seeds used in local farming systems, which is evidence that the communities have resorted to their traditional grain, their farmer varieties, and they're using them to they're using these community seed banks as promoting conservation of these farmer varieties. If we move on to the next stage, we look at the bottlenecks which are current in the seed system in Zimbabwe. We look at the varieties of seed that can only be produced by the formal market, have to be legally registered,
and they have to go through a stringent registration requirement system, which requires a benchmark of a distinct uniformity and stability. Furthermore, they undergo what's called a value for cultivation testing to compare the variety with the best performing varieties. This puts the farmer varieties under pressure. They might not meet this test. Hence, there is no legal recognition on farmer varieties and community seed banks. There is limited support of farmer managed seed systems. And as you know that when there is bottlenecks or raise problems, there's always opportunities which prop up. They always say that when there's problems, you need to look for opportunities to overcome. And we look at farmer varieties. They offer an opportunity for us. They have a form of diversity. They offer resilience to the climate change which we are experiencing at this point of time. And this is an example where Zimbabwe, when we experienced the drought 2 years ago, they resorted to now distributing farmer varieties, traditional grains, to farmers to counter, because the hybrid seed had failed due to the lack of rain, the drought which had occurred. When we have these farmer varieties, we see we have food sovereignty, and we are promoting Article 9 of the ITP GRFA. The opportunity also offered by farmer varieties is increase of food, seed, nutrition, and income security for smallholder farmers. When I was making this presentation, when I was doing the research, and I looked at 1993, this is the year I was born, and I'm saying the journey. The journey for promoting our farmer managed seed systems in Zimbabwe started in 1993. And there was the establishment of community seed banks and platforms for seed exchanges. This was the beginning, and I think only a few people appreciated this at this point in time. And I think the next key point in this journey is 2009, when the government did engage CTDO in the formulation of the SI Unit 61 of access to genetic resources, indigenous resource-based knowledge. This is under the Environmental Management Act of Zimbabwe. In 2022, we also, through one of our projects, have the National Strategy Action Plan, Plant Genetic Resources for Food and Agriculture, which is still in the bill form. This has been formulated, but it's still in the bill form. In 2024, we facilitated the steering committee, which was headed by the focal representative from the government. Looking at 2024, we also promoting the facilitating of participatory plant breeding through government recognize and adopt the farmer field school approach, and this event was actually held by the government of Zimbabwe. So farmer field schools have become a national event, and they're actually recognized by the law and the Agriculture Department of Zimbabwe. In 2025, as I said, 3 years ago when we had a drought, the government actually now recognized small grain as a strategic grain to counter climate change and the drought which has occurred. They actually formed a traditional grain strategy. Right now, in the next 5 years, there is an agriculture food systems and rural rural strategy, which is running from 2025 to 2030. In this, we are part of the drafting team, and we have included small grains and community seed banks as part of food security in Zimbabwe. This shows that the government is now coming to the party and they have now recognized farmer safe seeds
as important and crucial to food security in the country. So we will look at the steps taken forward to the recognition of farmer managed seed systems. We have been engaging policymakers and national stakeholders, as I've said, that we have been engaging government and been helping into the drafting of national strategies. Like I spoke of the traditional grain strategy, the agriculture food systems and rural transform strategy, which is running from 2025 to 2030. We are also facilitating dialogues between agriculture actors from local to national level. We also have a multi-stakeholder platform, a national seed analysis working group, which also led the formation of a national seed policy working group, which includes various stakeholders, the National Gene Bank, Seed Services, the CDI, which is the Crop Institute, Breeding Institute, SPPME, which is a department from the Ministry of Agriculture, farmer representatives, Zimbabwe Farmers Union, universities, Marondera University of Zimbabwe, Chinoi University, and other CSOs. ICRISAT is involved, and CIMIT, and CGR institutions which I've mentioned, ICRISAT and CIMIT. These groups have done certain tests, and they did an assessment of the utilization and market pathways of farmer varieties in Zimbabwe. With that research, they produced an issues paper, which was submitted to the Ministry of Agriculture of Zimbabwe, and they recommended the integration of farmer managed seed systems into the governing seed systems of Zimbabwe, and proposed that they should be an integrated seed system. The issues paper was adopted by the government of Zimbabwe, and it formed the core pillar in the development of the country's agriculture policy frameworks. As I've mentioned, the traditional grain strategy, the agriculture food systems rural transformation strategy, which is running from this year to 2030. These legislations are a milestone because in the first time in the history of Zimbabwe, small grain and community seed banks have been included in Zimbabwean policy and legislation. What is critical, currently we are actually in the working group which is drafting the first ever national seed policy, and CTGO has been invited as a key player to drive that initiative of coming up with the first ever national seed policy in Zimbabwe. Furthermore, in the regional space, we've been participating in the development of the African Union Farmer Managed Systems Policy Framework through the AUC, Department of Agriculture, Rural Development, Blue Economy, and Sustainable Environment. The processes, the first one in Nairobi, Kenya, December 2024, Eswatini, May this year, Kigali, Rwanda, June 2025, and Kampala, Uganda in 2025. In the final stage, we are looking to have established an integrated national seed policy. As I said earlier on, that we are in the process, or rather we are part of the group which is leading the formulation of the first national seed policy in Zimbabwe. And we ensure that we're going to have regulations included for the registration of farmer varieties using consistency, accessibility, and suitability, and moving away from the juice system. Thank you. Muchas gracias, Simba, por esta presentación y por darnos un panorama también de lo que han sido los esfuerzos de la organización a la que representas para promover sistemas de agricultura familiar y además el registro de variedades de cultivos también. Ahora quisiéramos dar paso a una breve ronda de preguntas. Sí, aquí creo, Maya, si me puedes ayudar acá adelante hay una, y ¿alguien más quisiera hacer alguna intervención, algún comentario?
aquí en la primera fila. Mi nombre es Lucinda Quisquelaya Salvatierra, soy de la región Junín. Soy parte del GRESEN, del Grupo Impulsor de las Semillas Nativas de la Confederación Nacional Agraria. En esta oportunidad, yo quiero saludar a la mesa por esa rica exposición que como América Latina y el Caribe estamos presentes en esta vez. También impulsamos en el Perú la Ley de las Semillas Nativas, donde en sí que rescate el conocimiento, nuestra cosmovisión andina, nuestra gran variedad de semillas, aquí como tenemos los diversos tipos del maíz, las grandes variedades como nos han demostrado en la feria. Y de verdad para nosotros es una lucha de 5 años. Vamos a un quinto foro que se realizó en la ciudad de Cusco, donde participaron hermanos de Colombia, hermanos de Brasil y también otros hermanos, así como Aguapán, los guardianes de Papa, que lo tenemos presente aquí, y también la Confederación Nacional Agraria, la Asociación de Productores ante Perú, Aguapán, ya lo mencioné, la FEMO-CADINAP, una organización de mujeres, la Confederación Campesina del Perú, acompañada por nuestros amigos de Oxfam de Jovira, que plasmados este trabajo que nace desde los productores, como ya lo mencionó nuestra presidenta, que nace desde la tierra de la Pachamama, que trasciende tu cultura, tu forma de vivir, el Yay Causa, el Munay, lo que nosotros lo llamamos. Saludamos una vez más a todos los países que también lo tienen su proyecto de ley de las semillas nativas. Más de 10.000 años que nosotros venimos también protegiendo en la tierra, en las cumbres, en los cerros, conjuntamente con nuestros sabios y sabias. Hagamos esa fuerza de un movimiento latinoamericano del mundo, porque somos productoras y productores con mucha dignidad, que alimentamos al mundo, contribuimos a la salud, contribuimos a la nutrición del ser humano, porque nosotros traemos productos de calidad, productos que sirven a la mesa de la diversidad, y es momento de sumarnos, empezar a rescatar esa gran variedad de semillas. Aquí en este magno evento tradicional que estamos participando más de 150 países, empezamos a consumir nuestros propios alimentos que los producimos, que son sanos y saludables. Muchas gracias. Muchas gracias, Lucinda, por tu intervención y este llamado también a la acción y a unir fuerzas para sumar al movimiento agroecológico. No sé si tenemos alguna intervención más. Sí, el compañero. Hola a todos, gracias por la exposición. Yo más que nada tengo una pregunta sobre qué opinan los ponentes sobre la no retroactividad de los tratados internacionales sobre semilla y si tienen alguna propuesta para poder enmendar y reconocer a las comunidades campesinas indígenas que no pueden recuperar sus recursos genéticos, ya que no hay retroactividad en esos tratados. Gracias. Empezamos por Joy. ¿Tenemos una pregunta más? ¿No? ¿Sí? ¿Mary? ¿Desea la palabra? No. Do you have any question? Yeah, I wanted to hear from maybe the panelists, but also from the room, with the pressures of contracting parties adopting UPOV 91 to suit trade agreements or to meet certain trade standards. Is it possible that UPOV 91 can exist with farmers' rights? Thank you very much for your question. Quizás empezamos con Joy. Okay, there are two questions on the table with respect to the
retroactivity of treaties. Well, in the legal spectrum, the international treaties are just one legal measure. So if it is if it does not provide the treaty, does not benefit to you in terms of saving indigenous seeds, that's indigenous seeds, right? Then you go to national, and even in your countries, you can make laws at the local level. That is what CRISE has been doing with respect to genetically modified organisms. When it could not get a national law on it, we went to the ground and had all of these municipalities and towns come up with local legislation. So if there are so many local areas, then if you put them all up, it will already represent the whole country. So it's the same with indigenous people, because treaties are just one part of the legal system. With respect to UPOV 91 and the farmers' rights, they're contradictory definitely, because UPOV does not want to prohibits the sale, especially UPOV 91, sale exchange of farmers. You saw how the provision in UPOV and the provision in our law are quite similar already, but UPOV is imposing its provisions very strictly. It does not have any objective of PGRFA CDSU conservation, which is necessary for farmers' rights. It does not say anything about farmers' rights. It only contains the rights of plant breeders. So there is definitely of farmers' rights is off tangent. It's not one of its objectives, and so there. I don't think unless the UPOV 91 convention will be amended, just like what's happening in the treaty right now, that they're introducing amendments, and it's a long shot for farmers' rights to be recognized under the UPOV 1991. Thank you. Muchas gracias por tu intervención. Ahora estamos, Joy, muchas gracias por tu intervención. Estamos un poco cortos de tiempo. El tiempo siempre es ingrato en este tipo de eventos. Les invitamos a seguir la discusión después y les agradecemos también profundamente su participación. Ahora quisiéramos invitar, podríamos por favor dejarlo para el final, quisiéramos invitar al panel, al segundo panel, que va a tratar sobre el tema cómo los desarrollos políticos y económicos están amenazando, debilitando o desafiando los avances que acabamos de presentar. Para esto quisiera invitar a que se sienten por favor adelante Beatriz Egulu, quien es representante de la Unión Africana, a la doctora Mary Teddy Asio, quien es parte del Ministerio de Agricultura Industrial y Pesca de Uganda, y también a Israel Navarrete del Centro Internacional de la Papa. Muchas gracias. En este panel esperamos que nuestros invitados e invitadas puedan responder a 3 preguntas centrales que son claves también para entender los desafíos actuales en estos sistemas de gestión de pequeña agricultura familiar. Cada intervención tendrá un tiempo de 5 minutos y las preguntas para los panelistas son las siguientes. El registro de variedades de agricultores puede, en algunos casos, imponer requisitos adicionales que dificultan aún más la comercialización de variedades nativas en comparación con un escenario sin un marco de registro mucho más específico. ¿Cuál ha sido la experiencia que tienen al respecto? La segunda pregunta es, ¿cuáles son los riesgos potenciales de aplicar un enfoque sui generis para la protección de obtenciones vegetales y cómo esto impacta en los derechos de las comunidades agrícolas? Y por último, desde su experiencia, ¿de qué manera los marcos normativos reconocen a los sistemas de semillas gestionados por pequeños agricultores familiares? Israel, si quisieras tú iniciar. Yo empiezo, podemos empezar por el otro lado. Pero yo creo que, o sea,
con respecto a tu primera pregunta, creo que hay varias cosas que hay que tomar en cuenta. Si tenemos sistemas justos, equitativos, yo sé que son palabras grandes, pero que nos permitan registrar las variedades nativas, por un lado, eso nos puede ayudar a tener intervenciones, por decirlo así, que respondan, por ejemplo, a situaciones de cambio climático y todo, y que podemos trabajar directamente con guardianes de papa nativa, por ejemplo, o que podemos trabajar con organizaciones de productores locales, porque si lo vemos en el gran espectro de las cosas, muchas de las veces se pueden hacer intervenciones, digamos en el caso de papa, porque las variedades mejoradas están registradas, se puede hacer intervenciones con esas variedades porque existen sistemas formales, pero como no están registradas las variedades locales de los cultivos locales, no se puede devolver esa diversidad. Y esas son discusiones que tenemos que tener. Eso es por uno de los lados. Yo creo que otra de las cosas que creo que es importante, más allá de esto, es como comenzar a discutir cómo este registro de variedades también fortalece o visibiliza más los derechos de los agricultores y agricultoras. Y no me quiero tomar el nombre, yo quiero ser un aliado ahí. Y es el hecho de que si, por ejemplo, registramos las variedades nativas y traemos todos los biólogos moleculares y podemos hacer huellas digitales o huellas moleculares de las variedades, podemos acceder a los mecanismos de compartir beneficios, donde ya es más fácil decir, hey, bueno, aquí está esta variedad que ha sido guardada y conservada por esta comunidad. Es necesario que se pueda contribuir a las mismas comunidades en alguna forma de un compartir de beneficio. Entonces creo que es bien importante en ese sentido, como cuando pensemos en estas leyes, pensar en las agricultoras, agricultores, guardianes, y pensar que todos ellos tienen otras actividades también, y las leyes tienen que apoyar a la conservación de la diversidad. Entonces, un poco como para cerrar, creo que algo que hay que recordar es ¿para quién estamos apoyando todas esas leyes? Yo creo que la pregunta que hacían anteriormente era súper relevante, si pueden coexistir las dos leyes o no, pero yo creo que la pregunta al final es ¿para quién estamos apoyando el diseño de esas leyes? ¿Estamos apoyando para los pequeños productores que están conservando esa biodiversidad, o estamos generando otros intereses, o de pronto otro tipo de actores que no los vemos presentes en esta discusión? Y creo que eso es un diálogo que tenemos que tener, tal vez entre todos, apoyarnos, y yo lo dejaré ahí por el momento. Muchas gracias, Israel. Ahora, por favor, si le cedemos el micro a Beatriz Ugulo, quien es de la Unión Africana. Thank you so much, moderator, and I'm happy to be here. But I think I'm in a territory that is and a constituency that I might either hurt or please, because the questions you are asking are really hard, considering that even the group that was here from Philippines, from Zimbabwe, from Peru, I forget the other one, you see that everyone is doing something different, but they are benefiting. So for me, I think registration or no registration, whatever policy you want to take, whether there is a law or no law, if you look at the age of some of us in this audience, and my age, for example, I've never seen my mother struggle to register, to go to court and register anything, but she has been using it. I think sometimes if we want to start at a very high level, we might make farmers lose. Let's go slow, let's go to smaller communities, what works for them. Because I can talk about Uganda, and the commissioner from Uganda will even talk much better. Even within a small district, things are not the same. So for me, I think let's go slow in terms of looking for laws. Because when you start looking for laws, then the shots that maybe have more power or more money will pull the strings, and we might lose. For me,
as someone who has initiated the formulation of the farm managed seed systems policy framework, strategy and action plan, I've even scrutinized it and said, even within it, we must domesticate it carefully. If something has worked very well for Zimbabwe, I shouldn't imagine that the neighbor Malawi or even Zambia will do the same. So if I'm to really talk realistically, I would think that let us not go pop, let us go not go the treaty, let's go bottom up and see what works for the communities. Go to one small village and see what will work for you. And she has come here with those seeds. I don't think if you asked her to bring 50 kilograms of this stuff, she has it. And if a commercial farmer, for example, wants to have seed of 50 kilograms and it needs registration, you see what will happen? Then there will be a pull and push between the cash that will come out, because nobody will accept to buy something whether certified or uncertified. I don't know the quality of this one. If you brought these two containers, that container and this container, there will be a difference. So when we talk about registration, it means now you start accepting either DUS or what the farmers are pushing for. But if the farmers are pushing for the same price, have their own standards, it will not work. So I've said many words, but in short, let us not follow laws that, because if you start following laws, the government will come hard on you and you will feel pain. So let us do what works for us. Slowly we shall graduate and see what works best for a certain community and another community. But what I want to tell you is that nobody has refused or contested the importance of farmer managed seed systems. We all recognize it in terms of being a backbone for agriculture, for global diversity, for resilience, for adaptation, for many things. But the way we push our ideas might affect it positively or negatively. So please, as we are in the room, let us think carefully. Let us not antagonize anyone. Let us do dialogue with the government, dialogue with the farmers, with every stakeholder. But let's not come hard with positions that will break our backs. That's what I can say for now. Muchas gracias por su intervención y por recordarnos también la importancia del movimiento desde abajo y sobre la fuerza también de las mujeres en los procesos de agricultura familiar. Ahora quisiera pasar la palabra a la doctora Mary Teddy Asio, quien es representante del Ministerio de Agricultura, Industria Animal y Pesca de Uganda. Okay. Thank you so much. First of all, for me, my first question would be to ask ourselves, why would we need laws? Why do we regulate seed in the first place? So for us as regulators, we look at seed as something that comes with some risks with it, because we are interested in quality. We're interested in the value for use, and we look at, now with climate change, we are looking at sustainability. So all those things require that you regulate seed, and therefore that's when the laws come in, that's when the policies come in. And for that matter, it is very important that we put them slowly, as my sisters already said, but slowly we need to get the laws, because then if you are to ensure the quality of this seed that the farmers are giving us, then there should be some standards that are set. I saw from Zimbabwe that they are talking of consistency, something that is reliable. All that is the reason that we must have the laws and the regulations in place. So beginning from the need for it, it is there and we need to move slowly. And I think as I have sat this evening in this room, I have learned a lot. In Uganda, we have not
jumped to creating a new law. We are working slowly with what we have. All that we have told ourselves, can we have a schedule that does not bring in UPOF, that can bring a requirement that is good to help us help the farmers, because even us, 85% is a farmer saved seed that is used in the country. So we are saying, instead of folding our hands and running with the 15%, how do we help the 85%? So we want to move in that way. If that schedule sees its light tomorrow, then we shall have a beginning. We are not yet close to what Zimbabwe is doing, but we are moving in that direction. Thank you. Muchas gracias por las tres intervenciones. Les invitamos nuevamente por una cuestión de tiempo a tener una conversación posterior si hubiese quedado alguna consulta, alguna pregunta o algún comentario adicional. Ahora quisiera dar el pase a Niari Chisango, quien es de CBTO, la Organización de Desarrollo para la Tecnología Comunitaria en Zimbabue, y quien nos va a traer también cuáles son las recomendaciones de política de un evento que sucedió en Harare. Okay, to wrap up in brief, this Community of Practice on Farmer Managed Seed Systems came up with some policy recommendations from its several meetings, which include the institutionalization of community seed banks, which would mean that government supports community seed banks actively and include them in legal frameworks and recognize that they are a vehicle for supporting farmer managed seed systems. We also talked about strengthening linkages. This is quite a strong recommendation where community seed banks exist, where they are established or where they are being strengthened, to be linked to the national gene banks for formalized linkages that mutually supportive of both systems. We also recommended the establishment of community protocols that will protect farmer varieties, whether it's in their inventories or data that they have, their traditional knowledge. All of this needs to be protected in some form, especially where linkages with other institutions will be involved. We also talked about including community seed banks, participatory breeding programs into curricula. These are concepts that sometimes are never really discussed in educational systems, and so we would like to see the reflection of some of this work into school curricula. We also talked about incorporating participatory breeding, particularly because it recognizes farmers' participation and is based on realities of farmers in their communities. And so if participatory breeding programs are also institutionalized or included in national breeding programs, it can elevate farmers' participation and involvement in the breeding process. We talked about including private sector, engaging them to be off-takers of materials of participatory breeding programs, to have an outlet and create an income generation for smallholder farmers, to have options to produce for a market, knowing that they are producing quality seed. We've also talked about what the House has been currently discussing on other processes and models in which farmer varieties can be recognized and registered. So instead of working with the system within the formalized system, but farmer managed systems can be governed with alternative models such as consistency, accessibility,
and suitability depending on the local context of communities. Also working with a notification system rather than a registration system. We talked about encouraging the development of a more diverse, tailor-made, decentralized and seed certification system, noticing that there are other options such as participatory guarantee system in which farmers can self-regulate for quality control of their seeds, because communities always have worked with a trust system in circulating their seeds amongst each other. So this can also be applied within their own system and not follow the other formal seed system. We've also encouraged institutions within our community of practice to promote local seed production, also linking with private sector. Strategic partnerships are key, especially for farmers, community seed banks. They don't work in isolation. They work with researchers, they work with extension, different multiple stakeholders that enhance their processes within their local communities. So this linkage also is quite crucial to promote. And lastly, we talked about promoting pharmacy enterprises or establishing these as a method of disseminating quality seed of farmer varieties within communities, but also to outside communities. I think with this, I would wrap up. Thank you. Muchas gracias, Nari, por estas highlights sobre lo que fue el evento en Harare. Ahora voy a hacer un pequeño resumen también de algunos acuerdos que se tuvieron en el marco de un evento pre-TIRPA que se realizó en Cusco en mayo de ese año. Y voy a pasar también a enumerar algunos compromisos. Entonces, en el marco de este encuentro, se evidenció que los marcos normativos deben funcionar también como mecanismos habilitadores para convertirse en barreras, digamos, para no convertirse en barreras procedimentales o burocráticas que limiten la circulación de las semillas nativas que provienen de la pequeña agricultura familiar. Además, en este encuentro pre-TIRPA se destacó la importancia de alinear la normativa nacional con los derechos del agricultor en el marco de este tratado. Además, se destacó que la conservación in situ y el fortalecimiento de los sistemas de semillas que son gestionados por agricultores requieren estrategias económicas, pero a la vez también territoriales que sean diferenciadas. Y por último, en relación a las cadenas de valor, también se destacó que estas deberían promoverse en recursos más nativos y consolidar mecanismos de retribución por la conservación de la agrobiodiversidad. Ahora, para hacer el cierre de este evento y agradeciendo la participación de todas y todas, invito a Manuel Ruiz, quien es consultor de FAO y también del GRISEM. Muchas gracias. Bueno, buenas noches con todos. Creo que se ha hecho un muy buen resumen y una muy buena síntesis de distintos temas y problemas y desafíos asociados a lo que significan los sistemas tradicionales, los sistemas de manejo de semillas nativas por parte de los agricultores. Yo en realidad había tomado nota acá de algunos temas que me parece se han repetido a lo largo de esta sesión y voy a terminar con una pequeña reflexión que a lo largo del tiempo, habiendo estado trabajando casi 30 años ya en temas vinculados a biodiversidad, agrobiodiversidad, semillas, creo que podrían ser relevantes en este contexto, ¿no? Alguien hizo un comentario sobre el temor a las leyes, y creo que es un temor válido, ¿sí? Los pequeños agricultores y en general, no solamente los pequeños agricultores, pero especialmente los pequeños agricultores, muchas veces tienen cierto temor a las normativas, a las burocracias, a los sistemas legales, porque finalmente estos sistemas legales terminan no reflejando, ¿no es cierto?, cuáles son sus verdaderas aspiraciones, cuáles son sus deseos y cuáles son sus intereses, ¿no? Y por más buena voluntad que a veces hay, esas normas que finalmente quedan aprobadas, pues no reflejan, ¿sí?, esas expectativas. Y eso es ciertamente un problema. También se
se mencionó el tema de la generación de leyes, de políticas públicas, de abajo hacia arriba, ¿no? Y eso es un mecanismo que es interesante, que es importante. Hay ejemplos de esto en nuestros diferentes países. El caso que se mencionó específicamente de la propuesta de ley de sistemas tradicionales de semillas nativas es un ejemplo bien interesante de cómo ha surgido una iniciativa desde los agricultores para efectos de regular un tema en el que ellos tienen un interés. Y las propuestas que están sobre la mesa creo que reflejan bastante bien, ¿sí?, las expectativas y los intereses que los pequeños agricultores tienen alrededor del tema de sus semillas nativas. Muchas veces, una cosa un poco paradójica, porque finalmente las leyes son un instrumento centralizado para regular conductas, ¿no? Y en el caso de los pequeños agricultores, en general, no digo, hay diferencias entre los países, pero muchas veces los sistemas tradicionales de semilla funcionan de forma descentralizada, ¿sí? Es decir, hay mecanismos propios, prácticas consuetudinarias, saberes locales, mecanismos distintos de gobernanza de las semillas del territorio que no pueden responder a una visión, digamos, centralizada normativamente. Entonces, ¿cómo reflejamos lo descentralizado que son estos mecanismos, estas prácticas, en una norma centralizada, en una ley? Pues es un reto y un desafío para el cual todavía no tenemos, creo yo, respuestas adecuadas. Y quizás, finalmente, porque no quiero repetir varias cosas que ya se dijeron, que son muy importantes sobre las especificidades de cada uno de los países, con relación a UPOs, con relación a los sistemas de certificación, con los sistemas, digamos, de gestión de las semillas locales. Creo que alguien hizo una intervención al final y me llamó la atención cómo lo planteó, ¿no? ¿Por qué regulamos? Es decir, ¿por qué hay que generar leyes relacionadas muchas veces a estas prácticas que de alguna manera funcionan bastante bien en los contextos en los que se dan, ¿no? Y creo que esa es una pregunta que es muy válida y que los países, y lo mencionó, me parece, la representante de Uganda al final dijo que se están tomando tiempo, ¿sí? Y creo que eso es importante porque hay que reflexionar con mucho cuidado para qué regulamos, ¿sí? Tenemos muchos ejemplos, incluyendo en el ámbito del Tratado Internacional, en el ámbito del Convenio sobre la Diversidad Biológica en ciertas materias, donde tenemos 30 años regulando y no hemos resuelto los problemas, ¿sí? Y los problemas siguen siendo los mismos. Entonces, tiene que haber una justificación muy clara de por qué vamos a generar leyes y si las vamos a generar, pensar muy bien cuáles van a ser las estructuras, ¿no es cierto?, y los principios básicos que informan estas leyes. Y en el caso de la pequeña agricultura, pues hay derechos consuetudinarios, prácticas tradicionales, prácticas localizadas, que tienen que estar reflejadas para efectos de que estas leyes tengan un impacto real en el campo, ¿sí? Porque lo que siento es que hay una suerte de desconexión entre los marcos legales y lo que ocurre en el campo, ¿sí? ¿Y cómo hacemos para que esas leyes tengan un efecto positivo y sean habilitadoras para mejorar las condiciones de vida de los pequeños agricultores? Creo que eso es fundamental. No pensar tanto en el tema del control que puede ejercerse a través de una ley o la regulación dura, sino cómo se generan incentivos o mecanismos, insisto, que habiliten a que los agricultores sigan haciendo lo que están haciendo, lo hagan mejor y mejoren condiciones de vida. Entonces, yo quiero dejarlo en eso y en todo caso ha sido una linda tarde, con lindas experiencias de las cuales creo que todos podemos aprender. Muchas gracias. Muchas gracias a todos y todas por su participación. Si quisieran también conectarles, invitamos a algunos panelistas y personas que han estado como parte de la mesa, van a estar afuera, atentos a sus consultas. Les invitamos también a la antesala, que es un pequeño catering que les vamos a ofrecer, y de nuevo muchísimas gracias.